Connaissez-vous l'histoire de la fée Léo? Non. Alors reste bien jusqu'à la fin pour découvrir toute son aventure depuis le début. Tu seras surpris. Il était une fois, dans un tout petit village entouré de grands arbres aux feuilles brillantes, une petite maison où vivait un enfant qui s'appelait Léo. Chaque soir, Léo regardait par sa fenêtre les étoiles qui scintillaient dans le ciel. Il adorait compter les plus brillantes avant de s'endormir. Un soir, alors que Léo allait se coucher, il entendit un drôle de bruit. Pling! Quelque chose venait de taper contre sa fenêtre. Pling! Pling! Léo s'approcha doucement de la fenêtre. Et là, surprise, une minuscule lumière, pas plus grande que son pouce, flottait devant lui. Ce n'était pas une luciole, ni une petite lampe. C'était une fée, une vraie fée, avec des ailes transparentes qui brillaient comme des gouttes de rosée au soleil. « Bonjour Léo », dit la fée d'une toute petite voix qui ressemblait au tintement d'une clochette. « Je m'appelle Stella et je suis la gardienne des étoiles tombées. » Léo n'en croyait pas ses yeux. Une fée dans sa chambre? Des étoiles tombées? Bégaya Léo, les yeux grands ouverts. Oui, sourit Stella en tournoyant autour de la tête de Léo. Parfois, les étoiles tombent du ciel et se perdent sur terre. C'est mon travail de les retrouver et de les ramener là-haut. La fée tendit sa petite main et Léo vit qu'elle tenait une minuscule étoile qui scintillait doucement. Cette nuit, j'ai une mission très spéciale, continua Stella, et j'ai besoin de ton aide. Veux-tu m'aider à retrouver les étoiles tombées? Léo hocha la tête, trop émerveillé pour parler. Parfait, s'exclama la fée en battant des ailes. Ferme tes yeux et quand tu les rouvriras, nous serons dans le monde des rêves, là où les étoiles tombées se cachent souvent. Léo ferma ses yeux très fort. Il sentit comme une brise légère sur son visage et quand il rouvrit les yeux, son lit flottait dans les airs. Sa chambre avait disparu. Autour de lui, tout était bleu et violet, comme un ciel de crépuscule, avec des nuages doux qui ressemblaient à du coton. « Bienvenue dans le monde des rêves », chuchota Stella. « Ici, tout est possible. » Ensemble, ils volèrent par-dessus des forêts enchantées où les arbres chantaient des berceuses. Ils traversèrent des rivières de lumière argentée et grimpèrent sur des montagnes faites de nuages duveteux. À chaque endroit, ils trouvaient une étoile tombée. Certaines étaient cachées dans les cœurs des fleurs qui ne s'ouvraient que la nuit. D'autres nageaient avec les poissons arc-en-ciel dans les lacs de rêves bleus. Chaque fois qu'ils trouvaient une étoile, Stella la touchait avec sa baguette magique et l'étoile s'élevait doucement vers le ciel, retrouvant sa place parmi ses sœurs. Après avoir retrouvé 7 étoiles, le chiffre préféré de Léo, ils arrivèrent à un petit jardin entouré de roses qui brillaient comme des lampes. La dernière étoile est la plus importante, expliqua Stella. C'est l'étoile des rêves joyeux. Sans elle, les enfants ne peuvent pas faire de beaux rêves. Ils cherchèrent partout, mais l'étoile restait introuvable. Léo commençait à s'inquiéter. Soudain, il eut une idée. Et si l'étoile n'était pas cachée, mais transformée? Il pointa du doigt un petit papillon endormi sur une fleur. Ses ailes brillaient d'une lumière douce, exactement comme les étoiles qu'ils avaient déjà trouvées. « Tu es très malin, Léo !» s'exclama Stella. Elle toucha doucement le papillon avec sa baguette et il se transforma en une magnifique étoile dorée, la plus brillante de toutes. « Maintenant, tous les enfants feront de beaux rêves cette nuit, » sourit la fée. « Et toi, Léo, tu auras les plus beaux rêves de tous, car tu as un cœur aussi brillant que les étoiles. » Stella guida l'étoile des rêves joyeux vers le ciel. Puis elle se tourna vers Léo. « Il est temps de rentrer, mon ami. Ferme tes yeux une dernière fois. » Léo obéit, et quand il les rouvrit, il était de retour dans son lit. Était-ce un rêve? Peut-être. Mais sur son oreiller brillait un minuscule grain de poussière d'étoile. Et chaque nuit depuis, avant de s'endormir, Léo regarde par sa fenêtre et fait un petit signe à Stella, la fée des étoiles tombées. Parfois, il lui semble voir une petite lumière qui lui répond en clignotant.
et ses rêves sont toujours merveilleux.